umuririmvyikazi w'umurundi yitavye Imana. Amakuru dukesha bamwigire nuko ngo yaramaze imisi agwaye, ariko ikindi ca twibaza nuko muri abo baririmbyi b'abagenzi bikora mu postinga rest in peace ibinyamakuru ntivyigeze bitumenyesha ko aragwaye. Fanny Lavine na no Haska. Fanny Lavine abatamuzi ni mukinyi w'amafilme. No Haska kina amafilme mugabo mu hape abo muririmbyi mugano bararirimba ama gospel. Sinzi ko mumva. Mugano aririmba no hape no baririmba. Hello people, what's popping out today? This is another vibe, another vibration. X Rainbow, the fine boy. Dikumena Gogo, bring you another talking show. Gogo, meze neza now. Yego ndashimye. Meze neza. Yeah. Wakomeye. Yego. Salut guys, murakomeye. J'espère ko meze neza, muguwe neza. Mushima Imana nkuko natwe dushima Imana muri BI. Gloire ya munezero nyene ni muri Let's Talk. Ikiganiro dukora Imana yo dutije ubuzima, dushimira Imana ko twe tukiriho, hariho benshi bapfuye ariko twe turacariho. Nibaza yuko nawe bigenda neza kiretse inkuru y'umubabaro tejeje kwakira mu mwanya uheze. Umuririmvyikazi w'umurundi yitavye Imana. Amakuru dukesha bamwigire nuko ngo yaramaze imisi agwaye, ariko ikindi ca twibaza nuko muri abo baririmbyi b'abagenzi bikora mu postinga rest in peace ibinyamakuru ntivyigeze bitumenyesha ko aragwaye. So ntituramenya rero iske aragwaye canke n'ibintu bije giturumbuka canke yo koko yo baramaze imisi agwaye. Umugabo amakuru dukora ku bamwegereye bavuga yuko yaramaze imisi agwaye. So Ivyerekeye ko batamuzi yari umuririmvyikazi nkuko Parfait yabivuze, yaririmba neza cane, yarafite ijwi ryiza. Small mom dem girl. Small mama dem girl. Afite beka burya afite indirimbo zingana gute nyinshi. Afite amakolabo menshi yarakoze mugabo nyene yaramaze igihe kinini atari kararirimba nkuko nyene Parfait yabivuze. Ibinyamakuru byagiye biravyandika bavuga yuko hari abavuga ko yagwaye kuva hahejeje kubatiririsha umwana wiwe, ko yaciye afatwa aragwara nkuko nyene nanje kibazo nakumye niyumvira nico nyene. Iyo inkuru muri industry havugwa byinshi, harimo ama buzz menshi, harimo ikimuga bikintu cyane important kwari kumenya umuntu deja yagwaye, biba bikenewe ko umuntu asuhuzwa, sivyo none umuntu agasuhuzwa, umuntu akarabwa, abafana bibo bakabimenya, ndetse bari no kwiyumvira uko biri kose hari impamvu yatumye umuryango wiwe utamenyekanisha ko agwaye, kuko n'imbere yuko birinda vyemezo hagiye haravuga ngo yapfuye, abandi ngo sivyo, abandi bivanye n'ingene baba bashaka yuko inkuru imenyekana. Mugabo turiyumvira tuti kubera iki bitavuzwe, kubera iki basi bitamenywe na bake twagiye kumenya yuko yitavye Imana, mugabo gusa si yoba yaragwaye réellement umwanya utari mutoya kugira ngo abantu bashaka kumusuhuza, bashaka kumusezera. So ikintu novuga ko nibaza yuko ibintu tuzogenda turabimenya imisi zogenderagenda, mugabo nimba koko yaramaze imisi agwaye kuki abarimvyi bamwegereye nk'ubu twavuga nka Sabi bajya ba Kentp aba baroriro bose n'abagenzi n'abarabagenzi yarafite amakorabo kandi y'abantu batandukanye ba Double J na Sabi nimba Masterland kandi ndazi banavugana nimba koko yaramaze imisi agwaye canke bagashobora kuba batari bavugana. Eki iyo umuntu agwaye umuntu wese n'abafise amagara ameze ico kintu ugasanga ni kwa kundi nyene umuntu aragwaye ukabona nyene nibisanzwe kurinda kubipataja ngo nakaragwaye basi ukabona umenga tuzi muri industry harimo urusaku rwinshi, havugwa byinshi. Hari abantu usanga bakunda kwandika ibintu bitandukanye n'inkuru iyo deja amaze kuba yitavye Imana, usanga bariko barasisangura barondera ko kibatarondera ayo makuru ava, niba biyita ko bazi kurondera gusumba. Ahubwo rero reka turindire, nimba biyita ko bazi kurondera reka turindire, kandi natwe turimo tuza kubirondera natwe turindire si mu minsi ibiri imbere canke uno munsi nyine turashobora kumenya nimba vyaje giturumbuka canke koko yoba yaramaze imisi agwaye. So Ivyerekeye ni umuririmvyikazi ndavuga ko w'umu legend parce que
yatanguye kuririmba kera je ndibuka indirimbo ze kera indirimbo yiwe ya mbere wibuka ni sinoba nibuka ngo basizo izo naraba kuri televiziyo kuri zirya Salama hariho televiziyo twa Salama wasanga bacisha indirimbo nyinshi z'abarundi kenshi rero narabona Miss Erika Miss Erika icyo tuzi kandi nuko yari umumama asize abana babiri b'abahungu akaba yari yubatse yarafise umugabo w'umuzungu bon tuzobandanya tugerageza gutohoza ngira ngo peut-être abamwegereye abamukunda abafana biwe mwihangane cyane surtout umuryango wiwe n'abana biwe urupfu ni ikintu kibi vraiment kibabaza cyane mugabo urumva nyene twese niyo nzira Imana ibafashe cyane harabaye n'inkuru muri iyi minsi runaka hagiye harabaho n'umujournaliste yapfuye eje ndayisenga wo kuri Bonesha yari umudirecteur wa Bonesha FM nawe nyene urumva yaritavye Imana nyene urumva nyene si ibintu biba bimeze neza tubona kandi tuzi neza yuko ni byabize twamwe turavuga la fois passée mu mpera z'umwaka hagenda haraba impfu zitandukanye naho mu yindi minsi ziri mu pe bizarre umuntu atashobora no kumenya ukumva ngo habapfuye ngo habitavye Imana abona uko baba ari abantu bamenyekana ariko ngaha hanze hari abantu benshi bagenda baritaba Imana utabuzi ukumva ngo vyabaye utazi n'impamvu Imana iturinde twese iturindane namwe inshuti zacu tuze turangiza umwaka twese turamahoro wahujije n'umuryango wa Miss Erika wabuze so Miss Erika Miss Erika vraiment yarari muri Rebo mu Rwanda kera muri ko aja muri Empire Avenue muri Kiundo arakorera ama hit menshi arava yaraza muri Empire Avenue arakora indirimbo na Sadie indirimbo nyinshi gose zagiye zikundwa ubu rero niyo yararuka gukora indirimbo na Kidum nibaza ko atamakuru ahiriyo ndirimbo ibayeho ndaberewe ariko nyene yaramaze igihe turabona bakunda kuguma bavuga abantu kandi yaraherutse vraiment ni ntari muri aya umugani wa Fanny ati ntari muri aya maradari y'abantu baguma bavuga ku mwanya sinzi igituma yoba batarakika aravugwa cane kumenga hari igihe muri industry baharara umuntu ugasanga baguma bavuga uwo nyene ariko hari abandi bantu batigera bavuga mu bisanzwe biravana n'ingene akora umuziki wiwe sinimba muri mbibona ariko aravugwa abari muri promotion kandi promotion irariha rero biravana n'ingene muri akora akazi kiwe canke biravana n'ingene muri uwo mwanya ibikorwa bafise umukama amuhe uburuhukiro budashira animeshe abiwe bose n'abantu tumukunda tuve rero kuri iyo nkuru y'umubabaro tuje ku magaba ariko no musi nibaza ko kubera bibaye imbere yuko twari dufite amakuru meza atari makeya mugabo iyi nkuru ya Miss Erika yaje kubyica nyene mugabo urumva so mugabo ntacu reka tuvuge amagaba nayo nta gihe kinini cyari giheze bavuye muri Ethiopia ariko nibaza ko bivaye n'amateka beretse hari abanya-Ethiopia byaciye bamuma kandi basubira kubahamagara hasubiyeyo abandi mbwa nabonye umenga hagiye abahungu gusa abatimbo nitwere bavuze bagiye muri Ethiopia nyene bagiye mu biki ubona bagiye muri nakubwiye bivaye n'ukuntu baryohereje abantu bahariya baciye babahamagara mu birori vyo kugira bagomba gutora kandi no munsi ni 17 ukuvuga ko ni birori vyo gutora urongoye urukino rwa box muri Afrika mushasha urumva nibo bagiye kwanima ivyo birori bagiye guteramisha tumira umuririmbyi kanaka kagenda nawe rero batumiwe kugira baje kuryohesha ivyo birori kandi koko twizere ko tuza kubona ama video bari nyene ibintu bimeze neza bon ni ivyo nyene tubandanye tubakeza cane abo mu magaba bashoboye kuba iyo Murundi asohotse mu bisanzwe n'Uburundi busohoka bwose naho twe tuba twasigaye ngaha mu Burundi uko biri kose n'idarapo y'u Burundi iduka baraduserukiye turabyishimiye kandi turabashimiye nabo babandanye bakora cane hanyuma idarapo ry'u Burundi rigume rihagaze neza tukiri kuri ivyo nyene tukiri ku Burundi inamba mu rugamba ejo zarakinye match yagenze na Gambi mbona match yagenze neza ni ibintu biryoshe turiko turondera itike yo kuja mu gikombe c'isi yose ni ibintu biba bitoroshe mugabo
twatanguye neza vraiment twizere ko tuzoheza neza igikombe c'isi yose kizoba muri 2026 batangurana ne batangura bikurikirana gute batangura kurondera itike hama hakina genre ba classe amapeyi bakina gute birafise ibintu biba bitunganije urumva jewe sipo ibya football nta kinini ndabizi ko ndiko ndabikubaza peut-être hari uwundi muntu ashobora kuba ariko arumviriza ikiganiro nka jewe adashobora kuba abitahura turiko turarondera itike ya 2026 turacari muri 2023 gute ushobora just coupe du monde yama iba haize 4 tuyizi gukora nepase yarabaye yabaye 2020 menga hari mu mwaka wa 2020 nayumvise n'uwatwaye igikombe n'abatwaye igikombe baciye imyaka ingahe 4 nyene nanje ndakubajije ico nariko ndatahura iyo tike ironderwa iyo misi yose bigenze gute no kuvuga ko Burundi buzoguma bukina haba hariho ikiringo co kurondera iyo tike kubera ko Dimonde ni ibikomeye ni ikintu kiba just navuga gute n'amahiganwa yo gukura namwo kugira ngo barabe uzoshika imbere barabe uzoshika muri Coupe du Monde kubera nk'ubu babegize dufate nk'ubu ari mu za 2026 bagaca begera muri 2025 kugira bazotegure amahera ibibuga bazokinirako ibintu vyose umva ko vyuguba ari umwanya mutoya ibintu bibuza isi yose umva bategura amahoteli ibintu byinshi ibibuga bakavyubaka bakabisubiramwo umva ari bisaba ko biha umwanya urumva nanje niko ndakubwira umva uvuze yuko Uburundi bwariko burarondera itike ubupfuno mu mabwararenganye kandi batareza ama match ntibaraheza ama match mugabo urumva baratsinze baratsinze none batsinze bazoca basubira gukina nande bazosubira gukina dimanche bakine na Gabon bazokina le 20 Dimanche le 19. Dimanche le 19. Et on a mis le 19. Dimanche le 19. Le 19, le 20. Le 20 ni lundi. Le 20 ni lundi. Bazokina rero na Gabon. Urumva rero ni Gabon kandi rero na Gabon ashizere ko tuzoyitsinda kubera yuko n'igihe tuja muri CAN. Ubwa mbere twatsinze Gabon. Rero ukino goje rwari rumeze neza rwari ruryoshe inamazi uzatanguye gutsinda dutana ibitsindo 3 kuri 2 nice nabimenya rero ndakeje abarundi bose najewe ndimo natuvya football cyane tumurundi kazi ndakeje abarundi n'abarundi kazi bakunda ibintu by'umupira mugana nabonye n'ibintu by'intamba z'abakobwa mu mugwa bigeme navyo bariko baravuga yuko nabo nyene barafise abantu baguma basohoka bagenda bakina donc intamba zose haba abakobwa haba abahungu bariko baduserukira neza mweko muduserukira neza cyane hama turaryohewe turyoherwa nyina kandi bariko barondera itike mu Coupe du Monde hariho Coupe du Monde y'abakobwa kubera ikintu ritigera ivugwa nka kujya kwa Coupe du Monde y'abahungu nk'ivyo vuga co kimwe mugabo basi byari bikwiye kumenyekana nyene basi na 50% izobera he nayo izoba ryari biramenyekana vraiment nabambeshe sinamenyana izobera y'abakobwa ariko kuko biramenyekana urumva rero ni bonne chance ni 2026 ni turamenyana basi tuzogire imana izodufashe umwaka umwe tuzoshike muri Coupe du Monde uri bukumwe kadushika muri CAN mu Burundi ngene byakenze ingene habaye umunsi rero twoshika muri Coupe du Monde naho tukava mu Burundi abantu batoryamana tutoryama twaje twimarira nka 3 jours tutaryama kandi ndavyizeye ko bizoba imana reka turindire tuzogaruke muri la semaine prochaine tuko turavuga ko basubiye kugirwa imbere basi ntamba zasubiye gutsinda je nizeye ko zizotsinda tu hama jewe nibuka ko dimanche nyene hariho muri iyi misi iriko irakurikirana harimo ibintu vyahari bitunganijwe bizobera igiteka le 18 hariho vya Friend of Amstel iyo nkuru ya Friend of Amstel ngaca nibuka yuko imaze imisi iriko iravugwa cane ukuntu bavuze yuko hazoza Dajo wewe Dajo uramukunda vraiment ono bambeshe kubera ko utamukunda sinzi basi njeni yangiye nande mvuye nimwe wakunda
uragwereka gukunda indirimbo yose ukunda indirimbo yo muririmbyi nibisigura ko umukunda hari abantu ngahanye batakiryama ko bariyumvira ingene bazoshika gusa muri Jevema dajuje bariko havugwa amakuru menshi hagiye haraba umuntu nojija gukora ngo amukuje nimba ntabwo sinaje njije urumva ndabivuze kwera yuko ni inkuru iri kiravugwa cyane izana n'ama memes menshi uravyibuka ko baravuga mbega azokwakirwa gute azokwakirwa n'abajournaliste bahe bizogenda gute mukaje niyumvira ko muri iyo mwanya haba harimo agasuzuguro gute kubera yuko n'umu étranger aje mu gihugu cacu urumva yategerezwa kwiyabitiwa no kuvuga ikirimi cacu bidakunze ntitwociye tuba abantu ntitwociye tumenga nitwebwe dutegerezwa kuca tumwakira yategerezwa nawe kumenya amajambo make narijya afise amamuko ngaho muri Congo oya none yarigeze avuga ko mutegerezwa kumwakira oya nanje ndiko ndavuga agasuzuguro k'abantu nyene deja abantu turisuzugura abantu riga batanga commentaire kandi apart n'ivyo basi batanga commentaire apart n'ivyo mu Burundi hari abajournaliste benshi bazi indimi kandi bazivuga neza cyane hari abazi indimi gusa batari muri entertainment ariko utaba muri entertainment oya harimo abari muri entertainment bazi indimi kandi bashobora kuzivuga neza cyane bakagira umuntu bashobora kuvuga haba ariyo naje nogenda nkamwaka nzogenda kumakira dajo urumva yuko donc si byiza yuko tuza turisuzuka kandi uko byogenda kose nawe je ni bya bindi nguma ngaruka deja entertainment kene abayidosha ko bayidosha rero urumva ni le 4 décembre menga bizoba friend of Amstel Brarudi Bremani ishirahamwe ritesa cyane je sinumva ningene abantu bose boganiza ibirori bimeze neza barorganiza amashow nko kwiyumvira kuzana dajo yaba nashoboye kuronka umuntu wo muri Brarudi dushaka kubivugana no mwajije gituma biyumviriye dajo icimviro cyo kuzana dajo capfuye est-ce que niwe muririmbyi yarakundwa cyane bon sans toutefois oublier yuko nejo bizobera ibugarama kuri miki naza ko rero nimba ni hariho bizobera kuri miki ntikinoshe hazoba harimo n'aba MB Data aba We Love Music n'abandi benshi batandukanye eko umenga Dr Cloud nawe urimo sport ni benshi batandukanye urumva rero yuko ni ibintu bimeze neza ukaba ushaka kuryoherwa muri iyi minsi muri iyi weekend ja Gitega uje Bugarama uje show hama wimanukire Igitega hariyo hari ukazoba utabizi hari ni sikanwa kimituka mbega bayita ko ni higanwa cyo kusikanwa kimituka ni higanwa donc kubaho ni ku munsi uganibaza yuko hari ibintu bizohava bitagenda nkuko bari bavyiteze kubera yuko urupfu rwa Ivyerekeye kuko deja abaririmbyi bose bababaye ko bari bavyiteze kubera nk'ubibonetse ubu ni ibintu bibaye no munsi kuja muri show vraiment ufise umuntu yitavye Imana deja ugandaye ntibiba biryoshe cyane nkuko bari kujayo batagandaye ndi bazashobora kuvyongurutsa bungurutsa oya niba bashobora kuvyongurutsa je sinibaza ko bashobora kuvyongurutsa basi nk'ivyo niyumviye bashobora kuvyongurutsa bivanye kuno rega misirikare ga star ni star mugabo kunguruza parfait si ikintu kiba coroshe wamaze kureserva ibibanza wateguye ibintu waguze ibintu je nibaza vraiment ko bitaba ari ibintu vyoroshe iyo aba ari ibintu vyapfuye nka 3 jours bon byabaye nka 3 jours avant canke iyindi misi nibaza ko vyari koroha mugabo mbega erega nukuvuga batunguruje swat hari abaririmbyi nimba yari umugenzi wiwe avuga ati je shobora kuza neme hari gari abantu nyene bashobora ati amahera si ibintu byose mugabo umuntu deja nimba yari umugenzi wiwe dufate nk'umuririmbyi kanaka yari umugenzi wa Miss Rika akaba ari muri rya concert wati je yari umugenzi wanje shobora kuza bamera ndahera basanga nyene bisavye yuko bungurutse kuko nimba avuze ati umuririmbyi avuze ati je sinzoza turindire turabe mugani baca ko bitoroshe mugabo reka turindire turabe tuzobibona n'ibyahera gogo iyindi nkuru rero ni indirimbo ya Dramati Code rero yabaye Code frame Code yabaye Code
ana yaras indirimbo yari maze iminsi abantu irikira bavuga ukakora fa pasa twabivuze muri Let's Talk iheruka uwashaka kutwumviriza yarumvise ko turabivuga igihe Bface yari yasohoye puyo yayo tuko turavuga bizogenda gute bamwe ngo ni buzz abandi ngo nivyo abandi ngo genre bashaka kumuhana ashaka kugira ante yarasohotse no yasohotse kwa kangahe haje ya dramatic yasohotse mardi no stili vantaiti yasohotse mardi aussi code c'était mardi. Ok. Bon, et au Mengari mardi, né entre mardi ou mercredi. Rero bo ikintu y'indirimbo cyavugishije abantu benshi kurusha bwa mbere isohotse yaronse amaviews menshi mu mwanya muto. Abantu bose karabusta. Hari mu minota ingahe mbega hari muri minota bari mu minota amavuzi yaduga ku mwanya muto yaratuze ku mwanya muto mugabo gusa ahantu babifatiye ko ni mu gihe dramatic indirimbo yiwe yari rifise ama views 5,000 na ikaba ifise ama like 7,000 abantu bakiyumvira bati gute umuntu ashobora kugira ama like menshi gusumbya ama views bavuga bati niho byahereye bavuga ko yoba yari yayibutse ku ruhande rwa umva ko je kuri jewe just nani nibaze ko ari umuntu ashaka kulikinga ikintu ataravye. Okay, nanje nka muri muri uwo mwanya ncinda kubaza ikibazo none dramatic bara boosting indirimbo yayi boosting zogira bayira sivyo eske umva ya boosting za likes cyangwa ya boosting ze awari nyuma y'amasaha abiri oya bon je baskunda gatani yumvira yuko ari mu rudandazwa arafise uburenganzira bwose ko gukoresha ashaka je kuno bivuga sawa ndavuga ko no bivuga je atavuga ko ataravuga ko boostinga nimba kinuba kibihakana nanje sishobora kuvyemeza sivyo parce que yarabihakanye none nashobora kuvyemera nimba atabigize umva yovyemera oya none hari ko se ririmo kandi sigambere dramatic bayimubwiye no kuri Tamporizi no kuri madame barabimubwiye ko boost mugabo ikintu cerekeye ama likes sivyo none nko kuri madame ego basubonye pono mu marafise audience aratwereka aramenyekana cyane madame na audience yara madame niyo ndirimbo ya mbere yatanguye kumenyekanira ko byatse dramatic araririmba mugabo none dramatic vovota none tuzagiye kumenyekana izo zagiye kumenyekana ryari bagiye kurondera bagiye kumenya mu nyuma uwari wese Dramatic yatangura kuronderwa mvugisha kuri vraiment indirimbo yiwe yatrandize cyane yari madame kuri mvuga si kuvuga ko indirimbo yiwe yatrandize cyane ari madame bon yatanguye trend ni yihe yo mani ya trending yari ifise nuko ubunye Paul mu ahubwo ntidufise ahubwo ukuntu no bivuga iyo mani yasotse ari muri band boy sivyo ni kuvuga uri muri label hari ibintu wowe ushaka gukora sivyo bitandukanye n'ivyo label bishaka gukora so uri muri label niza ku decide ngene za gutanga promotion niza kumenya ngene za kugira promotion soka muri handi twavuga tuti yuko hari ama label yica abantu akabaguza sikagira kuko none amaze kuyivamo ko byaje bigenda neza Dramatic ntabwo band boy nigeze mwica none mugihe twumva yuko label ibifise nk'itunganya ibintu sivyo umuririmvyi ari muri label ntashobora kumenyekana cyo kimwe n'umuririmvyi ariko yikorera wenyene mu gihe umuririmvyi ariko yikorera wenyene afise uburyo bukwiye none mu gihe byariko none igihe yatangura Dramatic yavuye muri band akora indirimbo ashiramo uburyo madame ironka amaviews menshi kwere irimo uburyo video nziza audio kandi yazananye iyindi vibe bishasha niyo yatanguranye na Joe sivyo azanye iyindi vibe abantu batari bamenyereye sivyo donc niyo ndirimbo mugabura byumva neza yuko ari yo ndirimbo yahitinze cyane gusumvya izindi yarahitinze cyane gusa si kuvuga ko atarazwi iyo mani y'indirimbo yabaye panko yagiye sico kimwe ndavyumva ivyo ndavyumva mugabo ico nanga nuko uvuga ngo niyarazwi sinavuga ngo ntiyarazwi mugabo ni indirimbo yavumye gose n'ubwitanganya madamu Tamporizi peut-être ko utamukunda canke si kuvuga ngo sinamukunda sinagiye kumenya kuri madamu yasohotse indirimbo yo mani iri mu maviews yaba ba 400k
ntibaza kuko mu manone tugiye none tugenda kumuraba ubunye none ntiyakumye amaze kumenyekana caca kurabwa caca muri nashobora kuguma handi ego nivyo ntaco ni twako turavuga donc twariko turavuga yuko iyo ndirimbo bavuze yuko ya mbona ariko mvuga byari kuba ari ese kandi ko saririmo nakosa ririmo kuko ari mu gusa ntibiheshaga ntibitanga agaciro nkuko kubera mu agaciro amavuzi warose uri ku rudandazwa none ntibari muri business none none iyo uri kuragira yaba bitanga agaciro nubwo yo ba booster iyo vyemera bitanga agaciro rero nico kintu nashobora gutahura ku boostinga none niba réellement ari bitanga agaciro ku muririmbyi kwera babona ati wewe uri mu mavyuzi wivye wayivye kandi yabishizemo amafaranga abantu niko baca bavuga ariko mugabo uravyumva abantu baba bariko barihenda kuko uba wabirihiye uba wabitanga ugirira igikorwa cawe ni igikorwa cawe utanga agaciro ariko urumva parfait iyo turiko turakora twese tuba dukeneye gutera imbere sivyo none iyo ufise uburyo urabushiramo amafaranga ivyo bintu uri kurakora urabishiramo amafaranga ukarondera n'abantu bakugirira publicity rero niba muri iyo moyen abaririmbyi banose ari iyo moyen YouTube yatanze canke ibindi byo kuboostinga kugira ngo bashaka kugeza kuri gikorwa cawe nukugizigeza kuri ikintu na kimwe uba wivye niki si kuvuga ngo oya abantu basi nakubwiye igituma abantu babona ko nakubwiye igituma bitanga agaciro ku muri twari dukwiye kujijwa waboostinga abantu babona yuko uja kuvuga ngo je ngufisa amavyuzi menshi wa boostinga hari umuntu ayaronka ata boostinga uko biri kose ego arashaka kubatana n'abantu bose bazwi kumwe canke ibidandazwa byabo bikorwa cyane bijya by'amalike je ukunda byumva kandi je basikumbone byo ariko byo babiri indirimbo none mu bugani wawo like ikintu tarapse ukuvuga yuko kuri YouTube uzogendera no kuri Google iviews ijya ko haize umwanya ngana nyine uri kora ego donc wowe warabye mugabo like wishizeko sivyo like ishide directement ego turabizi ego ndavyumva rero muri kijya indirimbo bikirarabwa cyane naho deja bitwara 30 secondes indirimbo irikirarabwa cyane muko ziza kwiyandika zose rega bana uri kurabira hajya nyine ushikira uzozuraba hajya uzozuraba ugire urabe ninze urabe vyose muri description ucubibona bijya biharo birenga ko kwizi yasenka ucubibona ukitse ko link uzubana ziriko ziradoka yego kwera nyene bon swat jewe ico ingene bimeze bijya vy'ama likes none yabusinza ama likes wowe boostinga ugira nk'ama likes menshi oya ira abantu bari bindi yawo nyene views nijya ko cyo urumva hari ikintu umuntu atashobora gutahura kandi atarazi ingene YouTube ishobora gukora mugabo cyo niyumvira arashaka kwiyumvira ati comment est-ce que umuntu yoshobora gukunda ikintu hari abantu biyumvira ko le fait yo kugurura YouTube ukaraba ikintu ubwo nyene views zijako alors ko siko bimeze yego mugabo hari abantu batabizi mugabo nawe ndiko ndakubwira ico ntaco ndabyumva umva gogo ibintu byo kuposta igituma bitabwa agaciro n'umuririmbyi d'abord abaririmbyi bari muri basi novuga nka competition sivyo ego urashobora kuba wagize urugo rudandazwa rwawe sivyo kandi nta kosa ririmo kuko kudandaza ibikorwa Jesse nasiko ntabwo ari kosa mugabo igituma nubwo yo booster atashobora kuvyemera nuko bitazo avyemera biza kumuha agaciro sivyo baza kuvuga ati kumbura booster ugira nk'amavuzi menshi hari abandi batamida ku boost iki niki mugabo tereka cyane cyo kana nataho zo kuvuga ngo kubera yuko umuntu sivyo ini industry ingene imeze industry ingene imeze harimo kuvuga ati ngomba kuba hejuru ya naka sivyo kubera niko umuntu niko industry ya music yubatse sivyo ugiye no mu bihugu byo hanze cyane cyane muri Tanzania niho izo bintu bakunda kubigira bya YouTube niho bashurira YouTube cyane niho usanga abafana bavuga ati nakari on trend kuri YouTube nakari on trend niho barabira umurimbyi muri Tanzania n'ubu umurimbyi asohoye indirimbo nta kintu batangura kuraba nakari on trend kurusha naka sivyo muri ico gihe rero mu gihe hari waronse amaviews atarinze ku boost sivyo hari undi yaronse arinze ku boost batavuga ati ugata boostings ni wakaze kuko ni
indirimbo yiwe abantu bayikunze wewe wayibaku ashobora kuba hari abantu basobanukiwe cyane ibintu bivanye n'ivyo byo kuposta no kugira banzureke gato bimeze kuvuga indirimbo yiwe bayikunze utaba kapana kungu none wabishizemo ingufu nyabaki jewe ico natahura none ubizo ngufu nyene bagira ama media kubera iki bazigira kubera iki bagira ama media tu kubera iki bagira ama promotion y'indirimbo zabo kubera iki kugira indirimbo yishike mu bantu sawa none niba wigira kugira indirimbo ishike mu bantu wigira kugira nk'ama views menshi kugira ngo uronke ama views menshi kubera yuko ico gikorwa cawe cagiye hehe basi cageze kure cyane sivyo none bagerageza gushikana kure ico gikorwa cawe sivyo none mu kugira ngo basi ba ego nico gituma narindi ko ndakubwira yuko tuzogerageza nzorondera umuntu ashobora kuza bakadusigurira basi ivyo bintu kugira ngo dushobore gutanga ikintu tuba turi sur neza atubwire iyo kosa ririmo ryo kugusa ego basi igituma abantu bo bifata kumenga byo bigayitse cyane rero bigayitse gusa uri umuririmbyi ntibiguha agaciro sikuba ko bigayi kubera uko yadandaza sivyo mugabo mu gihe ari competition umuntu uri kumwe n'abandi baririmbyi yo muri kumuragirane uwinze ukavuga ko booster nico kintu rero nashobora gutaha kuvuga rero ko ingene ibintu bimeze ajya kuri ndirimbo dramatic Dramati ataravuga ati jina na boostinze nanje ntavyo no kwemera parce que Dramati yasizemo imitahe audio irazimvye ifise quality sivyo video irazimvye yayikoreye mu Buganda yarakoyemo n'abantu nzeri yarakoyemo na Bface yaramwe kandi bari sonse gukorana yaramuhemukiye so ashobora kuba yamuhemukiye canke barabivuganye hanyuma bazabiza kuba bifugute mu nyuma erega buzz abantu bamenye ko ari buzz sivyo nizo bikibaye bumva bifuwe nivuga bategeza ushiramo inguvu abantu bone ko bankana Jesse nibaza kuri ibyo bintu ari buzz nukuri nawe rega ni buzz no uracemeza kumenga ni buzz sinavuze ko ari buzz ko genda bipanye n'ibyo twari na Joel nuko yagiye kuvuga yaratanze interview n'ibintu byagenda none kene yavuga rega ko babiteguye ni kuvuga ko buzz ni show business sivyo ni kuvuga umaze kumenya yuko abantu bamaze kumenya yuko atari buzz cyane abantu bamaze kumenya yuko hagati ya Dramati na Bface atabife hari buzz yabizoba yapfuye ibifuwe n'ibikibaye heza bivuga yuko bagerageza uburyo naho kwa Fizo na Sabi bazi imisi heze banza wumva ariko barashwana iki niki mugabo ubwo muvuge ko batankana bangana he so ati nacu turangirije ku nkuru y'umunezero naho twahereye ku nkuru y'umubabaro bivanye no kuri aho muri binyene by'amabuzz n'ibiki turi muri industry no twakoreye cyane muri entertainment no kuvuga yuko twarabonye amafoto hari amazimisi yavugwa ibintu cyane byuko ni inkuru yindi cyane trending iri on trend inkuru ya Fanny Lavine na No Haska Fanny Lavine abatamuzi ni umukinnyi w'amafilme No Haska kina amafilme mugano bararirimba ama gospel sinuretse kumumva mugara aririmba no mugapera no baririmba yita ngo ntare bava mu muryango ntare ntare zize ni ntare zize rero bizigura ngo yarasavye demande de mariage Fanny Lavine aho ni mu gihe hari hamaze imisi nyinshi cyane hariko haravugwa harabaye ibintu byinshi byagiye biravugwa Fanny Lavine Liberty n'ibiki n'ibintu byagiye biravugwa n'amafilme baba bakeneye gukinisha abantu nako jegerageje kuravyo Libe yavuze uko No Haske na Fanny basi babanye muri kino gihe nuko Libe na Fanny bari babanye mbona umenga nico kimwe niyo mpamvu Libe we yavuga Libe kandi yari mahiye nari mugabo urumva hari itandukaniro wowe wumva umenga n'ibintu bisanzwe wowe imagine ko hari umuntu abantu bose niba bavuga ati none basi wowe wumva biba kandi no ma video yabo twarabona atari muri film naho byo bari ibyo jana n'abakurikira naho byo bari ibyo basi byari ibyo kugira wowe mu gihe wowe uri kuragendana n'umuntu deja ari marié urumva ububizi neza deja ububizi neza kuri kurakora amakosa uronse uwundi muntu ari serieux uwo mugisha ngo kubera yuko ngo gerageje kumva niba ivyo bintu vy'inkundo ngo ikiniki yasite bapfuye mugabo urumva wowe waruvuze ngo yavuga numva mega relation yabo nishobora kuba co kimwe kubera deja Liberty nari kuvuga d'après Libert kuntu yavuga
yavuga yuko bijya no hasi arimo nabone barabibayemo niko vyari bimeze none yamusavye demande de mariage yaramugiriye demande de mariage afana ngo yaramugiriye demande de mariage je kumira yabivuga avuga yuko ujya Fanny Lavine ngo abone urukura murenga ategeza gushira hasi rero ntuzi nimba no hasi niyamurenga Fanny Lavine uko biri kose bizogenda genda bifurije amahirwe masa byari ibintu bimeze neza aramuteguriye surprise aramusaba mariage aramubwira ati intambara yawe ugiye kubiyanje nuko bwa yuko umuntu deja ari ku social media bafite ibintu byinshi bimo abantu bari ko baramenyekana afite abamugwanya afite abamuvugira sinzi exactement ubu bari mukuri no gusumvya ubundi mugabo twizere neza yuko umuntu adashobora kwita mu muriro awubona siko none bimeze love is blind sawa nukuvuga eko basi naho byo barivyo niba muri urwo rukundo wowe abantu bose bashobora kuba babona ama mille raisons yo kukwanga turabamenyereye baba star nukuvuga rero yuko ari Noraske yo bashaka kuba umustar gute kubera Lavine yarazi bose bari basanzwe bazi warazwi cyane ninde Noraske none gusa bose nubwo batari ku rugero rumwe bose bari basanzwe bazi mugano kuvuga yuko sivyo bari kugira ngo basaho ngo kumenyekana n'ibiki wumva ni Noraske yo baje kutugira kuri Lavine oya siba ko bashaka kutugira kuri none erega nari be yasanze Fanny Lavine akina film gusa ari be kwera ndanamufana kwera yuko yaciye yikorera utundi tuntu twiwe aramurenga umva ko avuga yuko Fanny yashaka niko kiyemeye kuja muri relation yiwe azi neza ko ari mari kweri yagiye muri iyo relation ni mari none rega birashobora kuba bitanga base kugira bavuge filime zabo ntizije hasi nico gituma rero nande ndiko ndakubwira yuko ico tuzi neza puno momo si base yabaye no hasi ego no hasi yarasavye uko Lavine umubera umufasha rero puno mama tubifurije amahirwe masa sibyo none pashe bayifuriza amahirwe masa none si ibintu bisanzwe aje none bifize usanga yuko aradukinisha ngaza mama mwaya muteye ngo Fanny n'abagize mariye batiko aba divorce kiretse bajya batarabamaye ari kutwereka mugabo urumva reka kubatega iminsi reka tuvuge yuko bazo yazi gituma Jeff Amakenga so ngo ndikunda batega iminsi Amakenga ko bariko baradukinisha ko ego nivyo mugabo Amakenga ko zava biba umwanya muto mungu wangu we je niyo Amakenga afise gusa Imana ibahezagire Imana ibane nabo ibibemwo bane relation yabo vraiment yash Imana bafashe Imana bafashe ntibizopfa reka kugumana ikintu cyose bo baravyiyaturiye no kuba mu bintu vyizeye none hari umuntu vraiment arabije bateze ubwo sezera tuheze turageza kubasezera je nta byinshi atari kubasaba mugende kuri YouTube mugire subscribe share like na comment mugende kuri Instagram mugire follow mugire kuri page ya Facebook mugire ivyo nyene mugire follow mugire comment no kuri TikTok turiko yego hama dufite service nyinshi nga muri BITV gufotora video ibintu byinshi nyene mwakoze kudukurikirana je nanje ndangiza ndabandaniza nasubiye kwihanganisha cyane abari mu muryango abaririmbyi ndihanganishije cyane abari mu muryango wa Ivyerekeye surtout umuryango wewe cyane uri proche hanyuma ngasaba Imana kugira ngo irinde n'abandi bose abatwumviriza abakunzi bacu n'abatari abakunzi bacu kugira ngo uyu mwaka tuwurangize neza ntituze ejo hacu nyene hameze ntivyashika naho ntitube tukiriho Imana izibane natwe ziduhereherezo ryiza ciao ciao mukaba Imana bane namwe abe mu byanyu no mu banyu